everyone, welcome back to my channel. आङो माबा फोथाराव दंफैयो माने ओमफ्राय दिनै पार्टी मोनसे दङ बेखौनो एसे माबा खालामनि र रेडि खालामनि ओमफ्राय लोगोफोर दङ सानैसो जोंजों ओमफ्राय दा बेदर हांनोसै आरो 31 डिसेम्बरनि थाखाय आरो नै फोथार बारिखौ एसे नायदो लोगोफोर आङो न'आव फैदों माने ओमफ्राय गामियाव फैदों आं चला गानथियाव दाननांगौ होमबा नै बेजों बेदर थुनानै सावगोन जोङो ओमफ्राय जोंनि जायगाखौ देखायनोसै फै नुबाय Come on, let's go. Oh. Iya, Pisa ko. Kalian namu batai. Kalian kujual. जाबायानो नैलाय उखुन्दै गहांबायानो एबार बेदर सावनोसै हांनोसै माने ओमफ्राय थुग्रोनांसिगोन होयगोन Tukagan dah jeng nabi ni. Tukagan. Yo. Yo. Wow. Bentar sih. Re, mau neubis total. Hantuang dong. Hantu lihat sih. Besar ni ya. Lain aku buat apa nih kan? Hai, logoper nih. Partiya suru. Gele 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 na nahi. Is angni goli hobaina. Fui thona nahi. Is angni khamli hobaina. तेरे बिन अब न लेंगे Ready. Jangan sini. Ibaji ya bapak angkaya. Hah? Sini tapi kita di. Kira. Jelas lah tuh kini kubur. Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone.
tasty. Masih ke alu sa. Tasty. Noodles.